Fíjense, este grupo está recién empezando, estamos recién aprendiendo palabras en la cultura Rapa Nui. Los colores, ¿te podemos repetir los colores, jefa? Espera, ahí los vamos a decir. Espérate, ahí los vamos a decir. No, al tiro, pero fíjate que... Teatea. ¿Es el color? ¿Qué color es teatea? Blanco. Ya. Uri uri. Negro. Mea mea. Rojo. Esos son los tres colores que tenemos nosotros en el grupo. Ustedes lo han visto en nuestra pañoleta. El rojo, el blanco y el negro. Uri uri, el teatea y el mea mea. ¿Sí? ¿Qué me dijiste, mami? Ariki, tea tea. Ariki, mea mea. Ariki, oru oru. Ahora sí que cantamos todos los scouts. Estás viendo. Todos, chiquillos, con fuerza. No, ¿cuál se saben del juego? A ver, ¿No? Ya, chico, y pero me gustaría que me repite, antes que empecemos a compartir nuestro fogón, que el grupo se presentara, no sé si un 17, Patricio, no sé quién. Bueno, nosotros somos el grupo Arturo Eva, venimos desde Valparaíso y tenemos dos patrullas, las cuales la patrulla Halcón y la patrulla Puma. Chicos, sus gritos, por favor, para que los cuenten. ¡Con el diente sangriento! ¡Cazando la cordillera! ¡Patrulla Puma siempre primera! ¡Todos el cielo cazando! ¡Cazando! Este es nuestro grupo. Gracias. A ver, y ahora mata toda, un matemático, el grupo de Eduardo. Uno, dos, tres, vamos. Bien. Ahora sí. ¿Sí? Sí. Ya, esta noche tenemos que celebrar dos cosas. Celebrar que ya nuestros colores ingresaron a nuestro fogón y además porque para esta celebración tenemos un grupo amigo que nos va a ayudar a estar contentos y felices porque ya tenemos nuestro color bien clarito en Rapa Nui. ¿Sí o no? ¿No te escucha, no? ¡Sí, Eva! Ah, por ahí sí. Comenzamos con los lobatos. ¿Qué vamos a hacer? ¿Vamos a hacer dinámica? ¿Hagamos una dinámica primero? Ya. Ya, para que soltemos, hagamos una dinámica. Ya, yo hago la que le gusta al grupo. Ya, a ver. El alacrán, el alacrán. ¡El alacrán, el alacrán! El alacrán, el alacrán. ¡El alacrán, el alacrán! ¿Cómo mueve su colita? Sí, señor. ¿Cómo mueve su colita? Sí, señor. Se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. Se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. El alacrán, el alacrán. ¡El alacrán, el alacrán! El alacrán, el alacrán. ¡El alacrán, el alacrán! ¿Cómo mueve su colita? Sí, señor. ¿Cómo mueve su colita? Sí, señor. Se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. Se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. El alacrán, el alacrán. ¡El alacrán, el alacrán! El alacrán, el alacrán. ¡El alacrán, el alacrán! ¿Cómo mueve su colita? Sí, señor. ¿Cómo mueve su colita? Sí, señor. Se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. Se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. El alacrán, el alacrán. ¡El alacrán, el alacrán! El alacrán.
Se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. Se mata así, se mata así, se mata así, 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 así. Bien, un aplauso. Vamos, nosotros somos scouts. A ver. La hormiguita. El Eduardo tiene un aplauso simpático, ¿no? ¿Algún aplauso? Ya, dirigente.